Тюк ахчт эдожина нохчн амних ахчадат я бог поэт тобац. Да амал доч бёх нахис нохчучер бахархой. Мехкюгал хочо кадера фрамзан жим коронавирусан изоляция лагерю алдах едина шах хлицелхум дац. Мат чекерюти карантин. Федералт эйганях Путин Владимира дақайқин маду диттен дозн шмалди эл ишт өрсичуен бахархошн балхрела магир. Нохчи парламент спикеру Даудов Мухаммад инстаграме хватинч эфире адитер изоляция рожмалир қамюряхир дуэл. Вайкюгал хошо Рамзан Ахматович оператив штабант эделина тахна қана шеш мюрях карантинер дол ниқшдах эл. Ох угар халх адам кезигулу объект сайел план кечерю цулт ахпач қили юлурюз эл дахедер Даудовс. Отсюкан республикан бахар хош хамшбор коммунал бел хой шайгартюк ахчиншдах ерт бош. Масала гюмсирч бахар хочо иштют. Не хусмш кулил цабул чарк ауднш вахдох кют вуқиртюк сери хиеддо диқарн духал. Масу диқлету бох мах вахбил. Карантин хиларн нохчичуен айдал хой энергетикан бел хой бехке бац бох цар. Сада нана лямншкар жюрт хбехшбу цачон царн текачн бац уж тханя аре бехкер. Кавказиалиц قميلدينشو بيلغالدوق ناخير أخش صدق ما ساقوش تقوحولح بيرشندوغ أنتي كريزيس بصوبين كيخش كيشتا نوخشيشو أتو بات بوخش. لولرش داغستان يحسون بيوچناغ شاشينتلي بيري أخشانا بيلغزل خلارتا دوكومنش ووش توحن بوغ باش حالق حيلش ألج بارتاري خول تا نوخشيشون تخولاتش تعديحلو يوق онлайн يخولا يا تليفون يخولا تاهم شقدق أتو بوتش بوختو. شي تقول قلجة آريال قير سولج غاريا خرخوليز. تاندينا داسيخ كرح بقون كيخ دول شع ستينير إز. بليتي ديق اتايوشي سير إز تاديل إخيطان بحنيا. سيلخن كوشت أدمينستراتير تليفون يتسيوك قاچن سورست شلور يوشش بوخش. سوتيجيخ نوغ إيالا ساتور يوسو. آريالرن بحن ديتيج تنخ اشقيتر بؤالا تترلو. عود ادوجورتو سون چو اروالو شول بقو شين ساحتن بيات تقتيغاحترلو دقا ادميريغن شخل سوقو اوريات تاق نغاسن سوتيك تيودا سميت حكمش كيوك يازدين شيلح تاسيو قوريولو الشرك ادمينستراتن الله يخش سيدوت تاشون دي خردر اس غوي سايت عار احسمت ال كرتولغي خوخي غاليش دوغا гречка سايت نيرцу Кавказ реален корреспонденти сёлж гали бахар хош дизрях карантин ёлушах тайол кафеш бох бешуарежа. Масала духолах такс хош дел qeyshol Малгобекская урмяхерг. Нохчин юqaral хочо Кутаев Руслан бахарях шалхалшго нохчечурч айдал хойн леларц. غالي كمونال حكمتي كسيرش إزالاتن رجيو خوش أربول بيسشبو أحشكولدا شاي داخر قير ميج زيلكيل دولش خلق إزالاتي خاينج عيدل خوش نقيت سلا تير كرح أحش تخلرخ بعرز بيلج ديريك حاخن شنيخ موحيوخ بوخ بميتيك بات يا تحلون ال وحدلين شاي دات سرقع چو يزن بيرشتول شوس مشكح يوركيات بو كوتايفس تودي تريح أحش قولدا أربلج بالخوش نيه خسمي كيون بوخح كيخش دود карантин низмышлар деш от кеуны бохул дикар сақу дешет бохш. Цутехул конфликт шюл та инцидент де кой кертан диха сихахул. Цаши удер далюшу ваш кевнал архар та дерги стенду энергин сфер стратегии объектю ахч уахцаделич ишяц ал энергетикан компанию дакай корбахан долуш. Табахр хош жоплотерг хулил шу стратегин зарратан сфер трюк ахчдац дют кутаевс. Политолог Белгалдок عيدلوناخن سومدق أتو بيجتخلر بوليس أي أورم شكول أوت شكول ماشين شكاحشيق بيول ميكروفون شكول بالكون تيما ديال بوخش باخر خوشك معريديتش ميماريال بقون شلريران قيت شون سنتران كيوغل خوشون تشيركاسف ألكسندر تخيدريح جيرجر شخين حنوخشي چوح كارانتين لاغ يريو أوليلدات دلا داغستانير كاللابس خلچول أولي دوهار Дагестан коронавирусан ундел нах дукыларц қастшу қылбсет Кавказиеч регион шла. Мархибат тахнохчи чурч ертшках дихкенду зюкаш молдыш тезет шитор. Арбол бахар хошн лушул бақонш тюкнышках рягнш цаитетер хам несентиках дют Черкасовс. Коммунал хошн лыдғмыш беш әрзныш қачындац мемориалю бог Черкасовс. Ам цутай проблем хилтарлы бог бақоншларер хочу. Коронавирус цаяржит воуштюанч оператив штабу тәхар қубет берхитолштенах бинч хамышцы ковид эсн вирус қет вунохчи чуах исбай қуст эйелстык.
بخبعي فيزدغ شين باتسيانتن دار بخلا تايت دار خو قلخنا مخكرش موكشل آل شيران مينيسترو دعي دريح ليورش سيشو في ازر في باي قوزدغ يلخيت ميتير واخر خو كورونا فيروسان اندو دولش